Bwana asifiwe. Ninamshangaa Mungu alivyo wa ajabu sana. Kile ambacho nilipaswa kufafanua tayari Roho wa Mungu amekifafanua kupitia mtumishi wake. Ico nari nateguye gusobanura Mpwemu Yera yamaze kugisobanura biciye ku mukozi wayo. Na mimi nimeamini kabisa ya kwamba Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu wako hapa kabisa. Kandi nanje ndizeye gose yuko Imana na Yesu na Mpwemu ko bari hano hagati muri twebwe. Wala hujapoteza muda kwepo hapa. Kandi ntiwatakaje umwanya kuba waje hano. Wala hujachoka kukaa bure. Kandi kuba ubyagiye ngaha ntiwabyagiriye ubusa, ntiwicariye ubusa kabisa. Roho wa Mungu yuko hapa kutusaidia. Byukuri Mpwemu w'Imana ari hano kugira ngo adufashe. Tuzumva inzamba shengero ry'Imana, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba bamukunda Yesu, tuzumva inzamba, inzamba bakijijwe mwese, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba bakorera Imana, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba bakorera Yesu, tuzumva inzamba. Mpwemu Yera, Mpwemu Yera roduha ingomezi, tulenga izuba tulenga inyenyeri, niyo tuzoca tumwibonera, tuzumva inzamba. Mpwemu Yera, Mpwemu Yera roduha ingomezi, natwe tulenga izuba tulenga inyenyeri, niyo tuzoca tumwibonera, tuzumva inzamba. tuzumva inzamba bihanye ibyaha, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba bujujwe na Mpwemu, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba bakorera Yesu, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba baririmbyi mwese, tuzumva inzamba, tuzumva inzamba bakozi b'Imana, tuzumva inzamba. Mpwemu Yera, Mpwemu Yera roduha ingomezi, natwe turenga izuba turenga inyenyeri, yemwe niyo tuzoca tumwibonera, tuzumva inzamba. Mpwemu Yera, Mpwemu Yera roduha ingomezi, natwe turenga izuba turenga inyenyeri, niyo tuzoca tumwibonera, tuzumva inzamba. Amen. Amen. Tutasikia siku moja sauti, umunsi umwe tuzumva ijwi, sauti ya parapanda ya Mungu, ijwi ry'inzamba y'Imana. na kitakachowezesha hilo ni Roho Mtakatifu ambaye tumemsikia, kandi kizodushoboza kumva iyo nzamba ni Mpwemu Yera duhejeje kumva. Inanipa picha kidogo ya mtumishi wa Mungu anaitwa Stefano. Bimpa ikarati imwe y'umukozi w'Imana yitwa Stefano. Sura ya 6 na ya 7 tunapata habari za Stefano. Mu gice cya 6 n'igice c'7 mu byakozwe n'intumwa turabona inkuru za Stefano. Biblia inaonyesha jinsi Stefano alipookoka tu alimpokea Roho Mtakatifu. Biblia itwereka yuko Stefano amaze gukizwa yaciye yakira Mpwemu Yera. Watu walishuhudia maisha yake yakiwa yamejawa na Roho Mtakatifu. Abantu barashinze nta ubuzima bwiwe ingene bwari bwuzuye Mpwemu Yera. Kwa sababu kuwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu akiwepo maishani, lazima watu watashuhudia mabadiliko ya maisha yako. Kuko guhabwa Mpwemu Yera si kuvuga mu ndimi gusa, ariko kandi n'abantu bazoshinga intahe y'ubuzima bwawe. Na tena kuna kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Kandi haba no kwama ivyamwa vya Mpwemu Yera. Watu wanashuhudia, abantu barabishingira, ulimwengu unashuhudia, isi irabishingira, marafiki wanashuhudia, abagenzi barabishingira,
intahe, wafanyakazi wenzako wanashuhudia, abakozi mukorana ku kazi barabishingira intahe, wafanyabiashara wenzako wanashuhudia, abadandaza nkawe barabishingira intahe, majirani wanashuhudia, ababanyi bawe barabishingira intahe, familia yako inashuhudia, n'umuryango wawe nawe urabishingira intahe ya kwamba hakika umejaa Roho Mtakatifu, yuko by'ukuri wuzuye mpwemu yera. Mitume walisema kwamba tuchagulie watu ambao ni wema, wamejaa Roho Mtakatifu na tena wana hekima. Intumwa zaravuze ziti muturobanurire abantu buzuye ubwenge kandi buzuye ukwizera buzuye na mpwemu yera. Na ndipo Biblia inasema kwamba wakamchagua Stefano. Niyo tubona Biblia ivuga ngo baca batoranya Stefano aliyekuwa amejaa Roho Mtakatifu, yari yuzuye mpwemu yera. Ninapoangalia maisha ya Stefano, nitegereje ubuzima bwa Stefano, ninaona Roho Mtakatifu ana kazi anazozitenda maishani mwetu. Ndabona mpwemu yera ko ari bikorwa akora mu buzima bwacu, na wakati huu hadi Yesu anakuja kutuchukua, kandi kuva ubu kugeza Yesu azozira kutujana, lazima ufahamu ya kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu ili akusaidie. Ni ngombwa utahure yuko ukeneye mpwemu yera, ukwiye mpwemu yera kugira ngo ufashe. Tunaona kitu cha kwanza, Stefano aliwezeshwa na Roho Mtakatifu kushuhudia habari za Yesu. Turabona ikintu cha mbere kuri Stefano, yashobojwe na mpwemu yera gushingira intahe Yesu. Biblia inasema ya kwamba ishara na maajabu zikatendeka katika huduma aliyokuwa nayo. Ijambo ry'Imana ritwereka ko ibimenyetso n'ibitangaza vyakozwe nawe mu gikorwa yari arakora. Lakini pia katika kushuhudia sio lazima kanisani, akishuhudia watu walioko nje ya kanisa. Kandi gushinga intahe so gushinga intahe mu ishengero gusa, ariko agashinga intahe n'inyuma y'ishengero no hanze y'ishengero. Wale wasiomwamini Yesu, kuri barya batizera Yesu, Biblia inaonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu kutupatia nguvu na uweza wa kuwaweza hao ambao wana roho za kutokuamini. Ijambo ry'Imana litwereka ko ari mpwemu yera adushoza gushobora aba bantu badafise ukwizera, badashobora kwizera. Biblia inasema kwamba wale walikuwa naleta ubishi. Biblia yerekana ngo abo barabagwanizi bazana ibintu byo kugwanya igikorwa cy'Imana, lakini Biblia inasema hawakuweza kushindana na roho aliyekuwa ndani ya Stefano. Ariko tubona yuko batashoboye gutsinda ubwenge na mpwemu byari muri Stefano. Kuna uweza wa Roho Mtakatifu unafanya kazi ndani ya maisha ya waaminio. Hari ubushobozi bwa mpwemu yera bukora igikorwa mu buzima bw'abizera. Wakati tunamsubiri Yesu, igihe turindiriye Yesu, tunamuhitaji sisi sote katika huduma tulizopewa na Mungu. Twese turamukeneye mu mabango yose twahawe n'Imana, ili shetani na nguvu zake zote zishindwe katika huduma zetu, kugira ngo Satani n'ubushobozi bwiwe bwose bineshwe, bitsindwe mu mabango y'ibikorwa byacu. Walipoendelea kubishana na Stefano, igihe bashishikara guharira na Stefano, Biblia inasema uso wa Stefano ukabadilika. Biblia itwereka ngo mu maso ya Stefano arahinduka, uso wake ukang'aa, mu maso yiwe harakayangana, na watu wakatishika, kugeza aho bitera ubwoba abantu. Akapata uwezo wa kuanza kuwahubiri na kuwafafanulia mpango wa Mungu wa wokovu. Acaronka ubushobozi bwo gushobora kubasobanurira no kubigisha umugambi w'Imana w'agakiza. Ni kupitia Roho Mtakatifu waimbaji tutaimba na nguvu za giza zitakimbia. Biciye muri mpwemu yera baririmbyi niho tuzoririmba ubasha bw'umwijima bugahunga. Kupitia Roho Mtakatifu watungaji wa nyimbo tutatunga nyimbo ambazo tukiziimba kanisa litajawa na uwepo wa Mungu. Biciye muri mpwemu yera abafonda indirimbo bazazifonda kandi ziririmbwe, ishengero rizuzura ubwiza bw'Imana n'ubushobozi bw'Imana. Katika huduma zozote tunazozifanya kanisani, mu mabango yose dukora mu ishengero, tuwezeshwe na Roho Mtakatifu, dushobozwe na mpwemu yera. Tusitumie akili yetu, ntidukoreshe ubwenge bwacu, tusitumie elimu ya kawaida,
kudukoresha ubumenyi busanzwe. Ni nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu utatusaidia kufanya maajabu. N'ubushobozi n'ububasha bya Mwemu Yera gusa bizodufasha gukora ibitangaza. Na matendo ya Mungu yatadhihirika katika huduma zetu. Kandi ibikorwa by'Imana bizogenda bigaragara mu bikorwa byacu. Lakini tukiendelea na safari, ariko uko tuzoshishikara tubandanya urugendo, tutakutana na watu wanaotafuta kutufanyia vibaya. Tuzohura n'abantu bagerageza kurondera kutugirira nabi. Lakini bado Roho Mtakatifu anampatia Mkristo uweza wa kushinda hata wakati wa mateso makali. Ariko no muri ibyo nyene Mwemu Yera azoshishikara kuduha inkomezi zo gutsinda abo bagomba kuduteza ibyago bikomeye. Wakati wa mateso, mu gihe cy'ibyago, wakati wa kuonewa, mu gihe cyo guhahazwa, wakati wa kusingiziwa, mu gihe cyo kurenganywa, cyo kubeshegwa, wakati wa mazingira aina mbalimbali mabaya dhidi yako, mu gihe cy'ibihe bigoye kanaka ushobora kwinjiramo. Nataka kukwambia ni Roho Mtakatifu atakutia nguvu. Nagira ndakubwire ko ari Mwemu Yera azoguha inkomezi hata itakapobidi ya kwamba sasa unateswa na bizobisaba kubabazwa. Roho Mtakatifu atakuwa pale. Mwemu Yera azoba ari kumwe nawe. Stefano alipitia mateso makali. Stefano yaciye mu mibabaro ikomeye. Waliposikia habari zake alivyowaambia wakakasirika. Bamaze kumva inkuru ababwiye bararakara barashavura. Wakaanza kutafuna meno. Batangura kumuhekenyera amenyo. Lakini Stefano Biblia inasema hivi. Ariko Stefano ijambo ry'Imana ritwereka wakiwa wameshika mawe, ngo bafasha mabuye, wakiwa wanaanza kuanza kumpiga mawe, batanguye kumutera mabuye, Roho Mtakatifu alifanya kitu. Mwemu Yera hari ikintu yakoze na atafanya kwako pia, kandi nawe azagikora kuri wewe. Roho Mtakatifu hutufunulia mambo ya mbinguni. Mwemu Yera duhishurira ibyo mwijuru wakati wa hali ngumu na mateso, igihe cy'ibyago bikomeye n'imibabaro, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu anatufunulia uzuri wa Yesu na mbingu. Mwemu Yera ari muri twebwe aduhishurira ubwiza buri muri Yesu n'ubwiza bw'ijuru. Biblia inasema Stefano, jambo ry'Imana rivuga ngo Stefano, Roho Mtakatifu alimwezesha kutokuangalia yale mawe na sura za hasira. Mwemu Yera yamushoboje kutaraba mabuye n'ingene bamurakariye. Alifunua mbingu Roho Mtakatifu. Mwemu Yera yuguruye amajuru, akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. abona Yesu avyagiye iburyo bw'Imana. Kwa kawaida tunaambiwa kwamba Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu. Dusanzwe tubizi ko Yesu avyagiye iburyo bw'Imana. Mungu amemweka hapo kutangaza kwamba yeye ndiye mrithi wa vitu vyote na kila kitu kiko ndani yake. Imana yamushize aho kugira ngo yerekane ko Yesu aliwe muragwa kandi aliwe byose bihuriramwo. Lakini wakati wa mateso ya watu wake, ariko bagenzi, mu gihe cy'ibyago by'abantu biwe, Yesu hawezi kutulia. Yesu ntashobora guceceka, na kwa kuwa nataka mtu yule amalize salama, na cyane cyane kuko agomba kuwa muntu asozera amahoro. ndio maana Roho wake akamfunulia Stefano. Nico gituma Mwemu wiwe yaciyahishurira Stefano. Na Yesu akukaa tena, Yesu akasimama. kandi Yesu ntiyashoboye kuvyagira, yaciyahaguruka. Bila shaka nasema Stefano, usihofu, niko pamoja nawe. Atangeka yabwiye Stefano ati Stefano ntutinye, ndi kumwe nawe. Na ile ilimfanya sione maumivu ya mawe aliyokuwa akipigwa. kandi ico cyamuteye kutabona imibabaro y'amabuye ariko arategwa. Hakuhesabu mwili huu kama ni kitu tena. Ntiyaharuye ko uyu mubiri ari ikindi kintu kandi ko ari ikintu cy'agaciro. Maana alikuwa tayari Roho Mtakatifu amemwenyosha mbingu. Kuko yaza yahishuriwe na Mwemu Yera yamweretse ijuru. Na Yesu anasema uje kwangu, niko tayari kukupokea. Yesu nawe ariko aravuga ati mwana wanje ngwino ndakurindiriye. Yesu anangoja kuwapokea mashujaa. Yesu ariteguye kwakira abahizi. Yesu anawataka waaminio wawe mashujaa. Yesu agomba bamwizera ngo baba bahizi, babintwari. Sio wale wanaomuomba wakati wa raha tu, ataraba bamusenga mu gihe cy'umunezero gusa, hata wale ambao hasa wanaovumilia hata mwisho, na cyane cyane kuraba bihangana gushita kwiherezo. wakati wa
majaribu, igihe cy'amageragezwa, wakati imani zetu zinapotikiswa, igihe ukwizera kwacu kuriko kuragezwa, Yesu anafurahia kuona msimamo wetu wa imani. Yesu aranezerwa kubona ingene twifata muri uwo Na mwanya. ni Roho Mtakatifu atakusaidia. Nuko mpwemu yera azogufasha. Stefano akamwona Yesu, Stefano abona Yesu, na Roho Mtakatifu mpwemu yera nawe la mwisho icyanyuma atakusaidia kusamehe hata maadui zako. azogufasha no guharira abasi bawe. Duniani maadui watakuwepo, Kwisi abasi bazobaho, watu wanaokupinga watakuwepo, abantu bakugwanya bazobaho, watu wanaokufanyia vibaya watakuwepo, abantu bakugirira nabi bazobaho. maana hii ni dunia, Kuko aha ni mwisi, hapa sio mbinguni. aha si mwijuru. Ndiyo maana tumeahidiwa kwenda mbinguni. Nico gituma twasezeraniwe kuja mwijuru. Kwa hiyo vipingamizi vitakuwepo, Kubw'ivyo bitugwanya bitegerezwa kubaho, shida zitakuwepo, ingorane zizobaho. lakini Yesu anasema hivi, Ariko Yesu avuga ngo, anasema jipeni moyo, avuga ngo ni mureme mu mitima, ulimwenguni munayo dhiki, ni muhumurisi irimu umubabaro, lakini jipeni moyo, ariko ni muhumure, mimi nimeushinda ulimwengu. jewe naraneshe jisi. Maana yake nimetangulia, Nukuvuga ngo nije nabibanjije, nimetangulia, niko mbele, nabagiye imbere, nimetengeneza njia. narabateguriye inzira. Stefano akipigwa mawe, Stefano ariko arategwa amabuye, ili linapiga, ili linapiga, ili linapiga, agikubita ahandi rikubita, ahandi rikubita, akaanguka kwenye magoti. nuko afukamika iwe mavi. Hakuomba akisema Mungu uwahukumu watu hawa, Ntiyasenza avuga ngo Mana aba bantu bahane, hakuomba akisema uwalaani watu hawa, ntiyavuze ngo ubavuma aba bantu, hakusema uwafanyie vibaya watu hawa. ntiyavuze ngo bakorere ibintu bibi aba bantu. Roho Mtakatifu alikuwa amejaa moyo wake, Mpwemu yera yari yuzuye mu mutima wiwe, akaomba hivi, aca asenga gutya, usiwahesabie dhambi hii Bwana. ntubaharure kw'iki cyaha Mwami. Bila shaka alikuwa anamaanisha kwamba wajalie wafunulie wakuone, Atangeka yagomba kuvuga ngo Mana bahishurire iki bariko barakora, wape kukuamini, ubahe kukwizera, wape na wao kuingia katika siri hii ya wokovu. nabo ubahe kwinjira muri iri banga ry'agakiza. Usiandike hii dhambi juu yao, Iki cyaha ntucandike kuri bo. bila Roho Mtakatifu huwezi. Ata mpwemu yera ico ntiwobishobora. Unahitaji Roho Mtakatifu. Urakwiye mpwemu yera. Nilisoma kitabu kimoja, Hari igitabo kimwe nasomye kilikuwa na habari nasema hivi, cyari iyi nkuru ivuga ngo kwamba siku tutakapofika mbinguni, umunsi tuzoshika mu ijuru, Paulo atakapomwona Stefano, Paulo aravye Stefano, abonye Stefano, atamwangukia, azomugumbira, atamwambia hivi, azomubwira ngo kwa ajili ya kuvumilia kwako, ngo kubwo kwihangana kwawe, kwa ajili ya kuifia imani katika Yesu kwako, kubwo gupfira ukwizera kwawe Kristo, kulinitengenezea njia ya kuokoka. kwanteguriye inzira yo gukizwa. Lakini Stefano atasema hapana, Ariko Stefano nawe azavuga toyaye, wewe ndiye ulinifanyia vizuri, ati wowe niwe wangiriye neza, uliniharakisha kwenda kumwona Bwana, niwe wankwegeye kubona umwami, uliniharakisha kutoka kwenye shida za dunia hii, niwe wangobereye kuva mu ngorane z'iyi si. nikaenda kukaa na Bwana. Tuzogenda kwicarana Watakuwa wamekumbatiana. bagumbiranye. Yesu atusaidie, Yesu adufashe, Yesu atusaidie Yesu adutabare, kudhalau mambo ya dunia hii, twibagire ivyo muri iyi si, na Roho Mtakatifu kandi mpwemu yera awe hitaji lako kuu, ubu umutwaro wawe, awe hitaji lako kuu. mpwemu yera ubu umutwaro wawe ukomeye. Kuna vitu vingi unavihitaji, Hari ibintu byinshi ukeneye, lakini hitaji lako kuu ariko ikintu gikomeye ukeneye ni Roho ni Mtakatifu. mpwemu yera. Asubuhi omba Roho Mu Mtakatifu, gatondo saba mpwemu yera, mchana omba Roho ku murango Mtakatifu, saba mpwemu yera, jioni omba Roho ku mugoroba Mtakatifu, saba mpwemu yera, usiku omba Roho Mtakatifu, nutasaba mpwemu kwa yera, sababu tuna safari mwijoro saba mpwemu yera, kuko turi mu rugendo.
rugendo na hatujui tunakutana na nini, kandi muri urwo rugendo ntituzi ibyo tuzohurira lakini nabyo, Roho Mtakatifu anajua. ariko mpwemu yera we warabizi. Nimalizie kwa kusema hivi, nagomba ndangize mvuga nti miaka 2023 mwezi wa 7 hivi, umwaka w'ibihumbi 2023 mu kwezi kw'indwi, hagati y'ukwezi kw'indwi nilikuwa na mkutano mahali fulani vijijini, nari mfise igikorana ahantu kanaka mu Kigwati, na wakati huo tukaondokewa na mtumishi wa Mungu mpendwa wetu ambaye alikuwa ni mchungaji wa parish. hanyuma muri ico gihe aho twari turi duca tubura umukozi w'Imana yitaba Imana, umupasiteri yararongoye ububwiriza, na yule tunafanya kazi naye, kandi uwo twarakorana ibikorwa. kwa hiyo nilitamani nitafute mtu anisaidie kuhubiri, nikimbie kwenda kutia moyo ile familia. kubw'ibyo naciye nifuza ko norondera uwundi muntu yosigana aravuga ubutumwa kugira ngo nihute kuza kuremesha uwo muryango. Nilimpata ambaye angebaki na mkutano hiyo jioni. Nilimpata mtu wa kunisaidia siku ile. kubw'ibyo naciye ndonka umugenzi ashobora kumfasha ili aendelee na mkutano ule wa Injili, kugira ngo ashishikare no kuvuga ubutumwa muri ico gikorane. kwa hiyo nikachukua gari yangu, nshafata imodoka yanje, nikapanda. ndurira. Nilipokuwa nimepanda hiyo gari, igihe nuri iyo modoka nimeendesha kidogo kwa haraka mpaka kama mita 100, nyonze gatoya nk'imetero 100. Roho Mtakatifu akaniambia, mpwemu yera arambwira, hujaombea safari yako, omba kwanza. ati ntiwasengeye urugendo rwawe, banza usenge. Nikakanyaga breki, nikaomba, ndafata ifile, ndasenga, nikaendelea tena, ndabandanya, kandi nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia, hujavaa mkanda bado. numva mpwemu yarasubiye kumbwira ngo nturambara umukaba, lakini mimi sipendaki kuvaa mkanda, ariko je sinkunda kwambara urya mukaba, kwa sababu sijui mimi nanitokeaje nikiuvaa, naona kama nakuja kunikata hapa kwenye shingo. kuko jewe sinzi ngene bingendera iyo ndawambaye tambona umengo waje kuntema ngaha kwizosi. Kwa hiyo navaa kwa sababu ya sheria za trafiki barabarani. kubw'ibyo ndawambara kubwo amategeko y'abajejwe barabara. Nikasikia tena sauti tofauti na niambia, huku hakuna matrafiki, unavalia nini huo mkanda? nca numva ijwi rimbwira rindi ngo ino nta bapolisi kwibarabara, wambarira iki umusipi? Kwa hiyo sikuvaa, nikaendelea tu. kubw'ibyo sinawambara, nshishikara kunyonga. Nilipofika tena kama mita 200, nikasikia sauti ile inaniambia, vaa mkanda. nshitse nko ku metero 200 ryaje ryongera kumbwira ati ambara umukaba. Lakini ile sauti nyingine ananiambia, hakuna polisi, unavalia nini mkanda? ariko irindi jwi rigashishikara rimbwira ati nta bapolisi mwibarabara, uwambarira iki? Nikaendelea tena mbele, ndashishikara imbere, kandi na nilikuwa peke yangu kwenye gari, kandi nari jenyene mu modoka. nikasikia sauti inaniambia, numva ijwi rimbwira, wewe asubuhi, wewe mu gatondo ulifundisha juu ya kutii sauti ya Roho Mtakatifu, wigishije ko abantu bakwiye kumvira ijwi rya mpwemu yera. kwa hiyo wewe unataka wengine watii Roho Mtakatifu, lakini wewe hutaki kutii. none wewe ugomba ko abandi bumvira ijwi rya mpwemu yera, mugabo wewe ntugomba kumvira. Vaa mkanda. ambara umukaba. Nikachukua mkanda, nikavaa, ndambara wa mkanda, halafu nikaendelea na safari. ndabandanya urugendo. Barabara hata kama ilikuwa haina lami, ilikuwa nzuri sana. ibarabara na itarimwe kaburimbo, mugabo yari barabara ryiza. Nikiwa na karibia, imebakia kama dakika 15 nifike, negereje gushika habura nk'iminota 15 nkashika, kulikuwa na mlima kidogo, hara gasozi gato, na nilipopiga kakona kidogo nikasitukia gari siwezi kuikontrol. ngase ikrosi gato, numva imodoka zishobora kuyitegeka. Naona gari naenda inavyotaka, mimi narudisha, haikubali. ncambona imodoka yigiriye ishaka, nkayikwega bikanga. Baada hapo niliona gari na rukaruka tu inakimbia, na sina uwezo, nikikanyaga breki. inyuma yaho mboni umuduga uhaye udugumanuka ntashobora no gufata ifire. Baada ya hapo niliona gari liluka, inyuma yaho nabonye imodoka iguruka na ikaanguka upande hivi, hanyuma ikigwira muri uru ruhande. Baada ya hapo sijui, inyuma yaho niwombaza ibyakurikiye. hata hiyo kuanguka namna hii sikuona, ni ile tu niliona naruka basi. nivyo byo kuza kwikubita hasi uko ntavyo nabonye gusa igisimba ikiguruka.
na ghafla nikajikuta nimelalia upande huu. Giturumbuka njasanga nagwiriye uru ruhande, na ni sehemu yangu tu niliyokuwa nimekaa ilikuwa salama. Kandi nako gace gusa nari nicayemwo kasigayemo umutekano. Sikuwa na mkwaruzo wowote. Nta n'agakwabu na gatoya kambayeko. Sikuvunjika popote. Sinavunitse ahantu na hamwe. Sikusikia moyo ukilipuka. Sinumvise umutima umvamwo uguruka. Niliona kuna vitu fulani vimewekwa kwenye gari ambavyo vinafumuka ili kukuzuia. Nabonye umengo hari ibintu biri mu modoka biserutse kugira ngo, yani sikuona, niliona tu kama vimekuwa kama vitambaa tu. Sinatahura ibyo nabona ibintu bimeze nk'ibitambara gusa biboneka mu modoka. Vio vyote viliisha. Ibiyo byose byamenaguritse. Ilikuwa ni gari kubwa, gari Prado. Yari imodoka nini Prado. Na kilibakia kioo tu kilichokuwa kwenye dirisha langu na nyuma yangu tu. Hasigaye gusikiyo cyari kwidirisha aho nari negamiye. Lakini kwa sababu gari imekaa hivi, niliinuka nikapita kioo cha palipokuwa na kioo cha mbele, nikatoka nje nikatembea. Kuko nari nagwiriye ngaha naciye nivyura, hanyuma ndagerageza ndasohoka ndiyandaza ndiyumviriza. Watu walikuja wananiuliza, hivi watu waliokuwa humo umepona? Abantu baje bambaza ati mbega abantu bari muri iyo modoka barokotse? Nikasema bila shaka umepona. Ndavuga ati kumbure baba bakitse. Yani wao waliona kama na mimi niko naishanga gari. Bo bambonye nanje natangariye imodoka, natangariye ibyabaye. Wameshawapeleka hospitalini. Barambaza bati bamaze kubajana ku ivuriro. Nikasema sielewi. Ndavuga ntacho nomenya muri ivyo. Lakini kuna mmoja alikuwa ni mwendesha pikipiki, aliona wakati natoka kwenye gari. Ariko hariho umwe anyonga pikipiki yari yambonye igihe nasohoka muri iyo modoka. Akasema si huyu ndiye alikuwa kwenye gari? Aravuga ati uyu niwe yari mu modoka, si uyu yari mu modoka none. Kutii Roho Mtakatifu anatuibia siri. Kumvira Mpwemu Yera aratwibira kabanga. Niombe tusimame. Ndabasabe muhagarare. Na mimi nataka tufanye maombi ya kupokea Roho Mtakatifu. Nagomba ndabasabe tugire isengesho ryo gusaba Mpwemu Yera no kumwakira. Kuna ahadi za kupokea Roho Mtakatifu. Hari amasezerano dufise yo guhabwa Mpwemu Yera. Katika kitabu cha Luka sura ya 11. Mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cha 11. Inasema kama baba zenu waovu wanaweza kuwapatia vitu vyema. Havuga ngo namba abavyeyi ari babi mugabo bagashobora guha abana babi vyiza. Je, Mungu aliye mbinguni hata wapatia Roho Mtakatifu mkimwomba? Mbega Imana so mwijuru ntizobaha Mpwemu Yera nimwamusaba? Lakini Yesu tena anasema, kandi Yesu nawe aravuga ya kwamba yeye aaminiye kama maandiko yanavyosema. Aravuga ati uwizera wese nk'uko ibyanditswe bivuga. Anasema mito ya maji itabubujika kutoka ndani yake. Ngo inzuzi za mazi zizotemba ziva muri we. Kutakuwa na bubujiko. Hazoba gutemba. Katika kuimba kutakuwa na bubujiko. Mu kuririmba hazoba masoko. Katika kuomba kutakuwa na bubujiko. Mu gusenga hazoba masoko. Katika mambo mbalimbali na huduma kutakuwa na bubujiko. Mu bintu bitandukanye no mu bikorwa bitandukanye hazoba gutemba cyangwa masoko. Tukiwa nyumbani, tukiwa barabarani, tukiwa kazini, tukiwa shambani, turi mu rugo, turi mu nzira, turi ku kazi, turi mu matongo, tutasikia bubujiko. Tuzokumva gutemba kwa mazi ya Mpwemu Yera. Na wakati bubujiko ili linapokatika ni hatari, Roho Mtakatifu anakuwa amesogea mbali. Kandi igihe amasoko acitse aho hari ingorane ikomeye ko Mpwemu Yera aba yakwigiweyo. Biblia inasema mito ya maji ya uzima. Biblia ivuga ngo inzuzi za maji y'ubugingo zizotemba ziva muri bo na kuwaendea watu wengine. Zishike no mu bandi bantu. Lakini pia Petro anasema, ariko na Petero nawe arabivuga, baada kujazwa Roho Mtakatifu, amaze kuzuzwa Mpwemu Yera, baada
kutumikishwa na nguvu za Mungu, amaze kutwikirwa n'ubushobozi bw'Imana, Roho Mtakatifu akiwa ameharibu hofu zake zote, mpwemu yera yamukuyeho ivyo gutinya vyose, Roho Mtakatifu akiwa amemtengeneza na kumpanga vizuri, mpwemu yera amaze kumutegura no kumupanga neza, alisimama kahubiri mkutano mkubwa uliokuwa, yarahagurutse aravuga ubutumwa, arashinga intahe mw'ikoraniro rikomeye, na Roho Mtakatifu akaweka hukumu ndani ya mioyo ya wale watu. mpwemu yera ashira urubanza mu mitima y'abantu bariko baramwumviriza. Wale watu wakasema, abo bantu baravuga, tumeona mnemejazwa, ati tubona muzuye, tumeona mnanena, tubona muriko muravugishwa, tumeona mnabubujika, tubona muriko aramasoko gusa muratemba, watu tofauti, tubona muri abantu badasanzwe, tunawaona mmebadilika, tubona mwahindutse. sisi je, ati mbega tweho gute? tufanyeje? dukora iki? Tufanyeje? dukora iki? Tuwe kama ninyi, tuwe kama ninyi. tubigenze gute? Tufanyeje ndugu zetu? tubigenze gute gabagenzi? Ninyi mmefanya fanyaje? mwebwe mwabigenjeje gute? Petro akaleta majibu, Petero azana inyishu, akasema tubuni, arababwira ngo mwihane mukapate msamaha wa dhambi zenu, muraronka guharirwa ivyaha vyanyu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. kandi muhabwa ingabire ya mpwemu yera. Mtapokea kipawa hiki, murahabwa ingabire. sikiliza, umviriza, kwa sababu kubera ahadi hii iri sezerano ni kwa ajili yenu ari kubwacu na kwa ajili ya watu wengine no kubw'abandi bantu bose, na watu wa Ruyigi wakiwemo, n'abatamakazi barimwo, na watu wa Ruyigi wakiwemo, n'abantu bo mu Ruyigi barimwo, watu wa Tanzania wakiwemo, n'abatanzania barimwo, watu wa Sweden wakiwemo, n'abo muri Swede barimwo, watu wa Finland wakiwemo, n'abo muri Finland barimwo, kwamba hii ni ahadi yao yuko ari sezerano ryabo ya kujazwa Roho Mtakatifu, ngo kuzura mpwemu yera. riba kandara bashaka sikira bashikanda. Kwa nini siwe saa yako saa hii? kuki nawe utoba umwanya wawo kuzura mpwemu yera isa? Kwa nini hii saa isiwe ya kwako? kuki uyu mwanya utoba gwawe nawe? Mwambie Bwana, hii ndio saa yangu, bwira Yesu ati ni isaha yanje nanje, hii ndio dakika yangu, ati n'umunota wanje nanje, hii ndio dakika yangu ya kujazwa Roho. uyu n'umunota wanje nanje wo kuzura mpwemu yera. Yawezekana ulikuwa naye lakini akaondoka, birashoboka ko wigeze kumuhabwa ariko yarakuvuyeko, yawezekana kwamba birashoboka yuko wewe umekuna subiri kwa muda mrefu, wari urindiriye igihe kirekire lakini ukawa hujapokea. ariko niwakire. Nataka kukwambia, ukiinua macho yako ya kiroho, nagira ndakubwira, urangamiza amaso yawe y'impwemu, umwambie Bwana, mubwire umwami ifanye saa hii, ati binkorere ifanye ubunyenema, dakika hii. binkorere ubunyenema. Mungu wa mbingu kwa ajili yangu, ugurura amajuru ku bwanje, achilia Roho wako Mtakatifu juu yangu, rekurira mpwemu yera kuri jewe, ifanyiwe saa yangu ya kujaa. ndakwinginze ibisaha yanje yo kuzura. Hallelujah. Aba Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Naomba aliye na kiu anyoshe mikono yake pale. ndabasaba umuntu wese afise inyota yo kuzura mpwemu yera ashira amaboko hejuru. Inua moyo wako kwake, ugurura umutima wawe urangamize mu ijuru, umwambie safari yangu siwezi bila Roho Mtakatifu. bwira Yesu ati urugendo rwanje sinorushobora atari mpwemu yera. Unishukie, nyururukira mpwemu yera, nitie nguvu, nyongera intege, nivike nguvu. nyambika inkomezi. Yesu akawaambia wanafunzi, Yesu abwira abigishwa, mtavikwa uwezo utokao juu. muzokwambikwa ubushobozi buvuye mu ijuru. Pokea sasa, akira jina la Yesu, pokea, izina rya Yesu, akira pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. amavuta ya mpwemu yera.
Pokea, pokea. Akira, akira. Roho Mtakatifu shuka. Hemu ya rururuka. Roho Mtakatifu shuka. Rururuka. Roho Mtakatifu shuka. Rururuka. Roho Mtakatifu shuka. Rururuka. Roho Mtakatifu shuka. Rururuka. Shuka juu ya watu wako. Rururuka juu ya watu wako. Rururuka ku bantu bawe. Kristo. Hemu yera. Shuka. Rururuka. Shuka. Rururuka. Teketeza yasiyofaa. Turira ibitabereye. Teketeza mashaka. Turira gukekeranya. Teketeza hofu. Turira ubwoba. Weka imani. Uzuza kwizera. Jaza watu wako Yesu. Uzuza abantu bawe Yesu. Katika jina la Yesu. Izina rya Katika Yesu. jina la Yesu. Izina rya Katika Yesu. jina la Yesu. Izina rya Katika Yesu. jina la Yesu. Izina rya Pokea Yesu. Roho Mtakatifu. Akira Katika jina la Yesu. Izina rya Pokea Yesu. uwezo utokao juu. Katika jina la Yesu. Izina rya Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yesu Kristo. Yes, yes, yes. Yesu. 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 Bwana wetu Mwami Yesu. wacu Yesu. Mwokozi wetu Yesu. Mukiza wacu. Jaza burikisha Uzuza abantu bawe. nyoyo iliyokauka. Imitima yumye. Jaze Uyuzuze. burikisha mafuta. Uzuza amavuta. Riba Amen, karaba amen. shakanda raba. Amen. Risha rabaka. Yesu Bwana. Endelea kusema Bwana, niko hapa, usinipite. Shishikara kuvuga ati mwami ndi hano ntundengane. Sema Bwana, usinipite. Mwami ndi hano Ukiwabariki ntundengane. wengine, Uwezagira abandi. usinipite. Ntundengane. Ukiwajaza wengine, Uzuza abandi. usinipite. Ntundengane Yesu. Ntundengane Yesu. Asante Bwana. Mtapokea nguvu mukisha kupokea Roho Mtakatifu. Muzohabwa ubushobozi mwemu yera niyabazako. Ni mpaka tujaze Roho Mtakatifu Ni ngombwa tuzuzwe mwemu yera. tutapata uwezo wa Niyo kushinda. tuzoronga ubushobozi bwo kunesha. Riba kanda. Yesu Kristo. Yesu. Yesu. Hallelujah. Uzuza abantu bawe. Jessica. Yesu. Ambika abantu bawe ingoma zisha. Yes. Oh, Heavenly Father, touch us with your Mana spirit. Data wa twese turagushima kubwa mwemu yera watanze. Hallelujah. Turagushima Mana. We need your power. Turakeneye izi nkomezi. We need your freedom. Turakeneye umwidegemvyo mu buryo bwa mwemu yera. We need your glory. Turakeneye ubwiza bwawe ngo butubeko. Heavenly Father, Turagushima Mana Data wa send your twese. spirit. Rungika mwemu wawe Touch yera. us each and one. Mwami rungika kuri umwe wese. Hallelujah. Mana nushimwe. In Jesus' name. Turagushima mu izina rya Yesu Kristo. Oh, let us speak in tongues. Reka abantu indimi zabo zigobotoke bavuga izindi ndimisha. Come with your presence into our Mwami lives. Yesu be hano. Hallelujah. Ushimwe Mana. I ask you in Jesus' name. Uragushima Mana, turagushima our Yesu hearts. Kristo. Turasabye ngo imitima We are yacu longing for yakire you. kuko ni We iyawe. are longing for your presence. Mwami turi hano dusaba ubwiza bwawe ngo We are buze. longing for your power. Turasabye ubushobozi bwawe muri twebwe. Touch us in Jesus' Turasabye name. dukore ko twese Yesu Amen Kristo. and amen. Urakoze Mwami nuko biri. Ushimwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Sante. Mazedue jeje kubonana musubire mubikorwa byanyu.
yumubona no wacumwiza subusa nuwikemazibe. Jambo